Khmer Dharma som o prekun nang okun champuh ka tusana. ខ្ញុំបាទសូមអរព្រគុណនឹងអរគុណចំពោះការទស្សនា
ជាព្រះអនុថេរឬវិសច្ចិកថេណាជាអ្នកដែលមានព្រះឆ្លើយដាសានុអាបសនាផ្សេងផ្សេងដែលខ្ញុំគណាត់មកភិបនិងតណ្ដឹងសួរក្នុងគ្រាឥឡូវនេះដើម្បីបានស្ដាប់នៅសត្យសញ្ញាឬធេរវិជ្ជាណានិងលោកអូនម្ចាស់ ដើម្បីបានប្រកាសសម្ដែងនៅពធទេសនានៃឱកាសនេះសូមអរាធនាខ្ញុំចាស់នមោតស្សៈភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈតស្សវចនង បានលឺសូសៀងស្នៀងព្រះវាចាចាត់ចែងថ្លាថ្លែងជាដំណែងក្នុងការសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាហើយពេលនេះជាពេលគួរជាកាលគួរនឹងទទួលនៅការសម្ដែងហើយទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណានិងព្រមទទួលទៅតាមសំណើនៃការតែងតាំងនេះប៉ុន្តែទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាក៏សូមខន្តីប្រណិយអភ័យអត់ទោសចំពោះកំហុសខុសឆ្គងទំនងបាននឹងមានក្នុងពេលខាងមុខ បើចំណេះចេះចាំទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាមិនអាចឆ្លើយបានគ្រប់គ្រាន់ទេនោះត្រង់ចំណុចដែលលឺលួសឬក៏ខ្វះខាតក៏សូមអរតនីព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះមហាថែនិមន្តជួយបំពេញសេចក្តីនេះឲ្យទានត្រង់ចំណុចដែលទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាឆ្លើយទៅខុសក៏សូមអរតនីព្រះមហាថែជួយកែតម្រូវសេចក្តីនោះឡើងវិញ ត្រង់ចំណុចដែលទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាមិនមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់មិនអាចឆ្លើយបានទេនោះឬក៏មិនចេះតែម្ដងទេនោះក៏សូមខន្តីអភ័យទោសនិងសូមវេសំណួរនេះប្រគេនដល់ព្រះមហាថែត្រឡប់ទៅវិញដែរសេចក្តីគួរឬមិនគួរយ៉ាងណាក៏សូមប្រដ័យជាព្រះគុណព្រះមហាថែខន្តីអភ័យទោសចំពោះពាក្យពេចន៍នឹងឆ្លើយឆ្លងផងដែរបើកាលណាប្រដ័យជាព្រះគុណព្រះមហាថែ មានសេចក្តីសន្តោសប្រោសប្រណីអាជាស្រ័យប៉ុណ្ណេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណានិងទទួលឆ្លើយក្នុងវេលាគ្រានេះសូមនិមន្តជ្រាបសាធុអវសោអនុថេរៈមនាលអនុថេរៈដ៏មានអាយុខ្ញុំគណាទទួលណាយកនៅសំណូមពរពាក្យពេចន៍ដែលព្រះអនុថេរៈប្អូនបានរៀបរាប់សំណូមពរបាញ់មិញនេះឥឡូវសូមអ្នកទៀងសោតប្រសាទណាទាំងសងត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់សំណួរដែលខ្ញុំគណាជាព្រះមហាថេរនិងតណ្ដឹងសួរព្រះអនុថេរៈដ៏មានអាយុមនាលអនុថេរៈ
ាជាណាចក្រកម្ពុជានឹងប្រមរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃហអ្នកនុថៃសូមវិសាជនាបបិទ្ធប្រគុណម្ចាស់ដ៏ចម្រើនពិធីចូលឆ្នាំនៅប្រទេសកម្ពុជាជាលក្ខណៈរបស់ជាតិគឺមានរយៈពេល3ថ្ងៃប៉ុន្តែបើនៅតាមស្រុកស្រែចំការជនបទអានឹងអាស្រ័យទៅលើសភាពការជាក់ស្ដែងដែលដឹកនាំដោយអាចារ្យគណៈកម្មការនិងប្រសងនៅក្នុងទីនោះអាចឡើងដល់7ថ្ងៃក៏មានដែរសូមជ្រាបជ្រាបសាធុអវិសោអនុទ្ធិរៈមនាលអនុថៃដែលមានអាយុលក្ខណៈពិធី3ថ្ងៃហ្នឹងជាលក្ខណៈតាមច្បាប់ប្រពៃណីដែលមានមកចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើ3ថ្ងៃឬក៏រយៈពេល1ថ្ងៃអីបានឬក៏មានតាក់ទងនឹងរឿងសំខាន់យ៉ាងម៉េចពិសេសយ៉ាងម៉េចដែរដែលប្រារព្ធក្នុងពិធី3ថ្ងៃនេះហាក់អ្នកអនុថៃពិធី3ថ្ងៃគឺមានកម្មវិធីពេញទាំង3ថ្ងៃថ្ងៃទី1គេហៅថាជាថ្ងៃចូលឆ្នាំអញ្ចឹងពិធីសំខាន់ធំដុំជាងគេគឺការរៀបចំភូមិឋានបោសសម្អាតតាំងតែពីទីលំនៅទីកន្លែងវិមានឋានផ្លូវធ្វើដំណើរវត្តវាអារាមបោសសម្អាតហើយរៀបចំគ្រឿងសក្ការៈទៀនធូបបាយសីបរិយមលូស្លាបការភ្ញីបលីការទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីទាំងលើផ្ទះទាំងបរិវេណភូមិទាំងវត្តវាអារាមទាំងមូលផងដែរនេះសង្កត់ធ្ងន់នៅក្នុងថ្ងៃទី1ឯថ្ងៃទី2នោះគឺជាពិធីដែលបងប្អូនទាំងអស់រៀបចំបាំងស្កូលប្រមូលកុសលជូនមេត្តាបិតាមានការពូនភ្នំខ្សាច់មានការឧទ្ទិសកុសលជាដើមទៅជាថ្ងៃវរៈវណ្ណបតឯថ្ងៃទី3គឺជាថ្ងៃឡើងស័កឡើងសក្ការៈចាប់ពីត្រឹមនោះមកហើយតាមវត្តវារារាមភិកច្រើនគឺពូនភ្នំស្រូវពូនភ្នំខ្សាច់ស្រង់ព្រះហើយសំខាន់ក្នុងថ្ងៃទី3គឺពិធីស្រង់ព្រះស្រង់ព្រះនៅផ្ទះស្រង់ព្រះនៅវត្ត3ថ្ងៃនេះគឺជាលក្ខណៈទូទៅគ្រប់ខេត្តក្រុងទោះបីមិនមានលទ្ធភាពធ្វើយ៉ាងណាក៏គេត្រូវតែធ្វើ3ថ្ងៃនេះដែរជាលក្ខណៈរបស់ជាតិយើងនៅអង្គម្ចាស់សូមជ្រាបជ្រាបសាធុប្របីហើយព្រះអនុត្តេបូនដែលមានអាយុនេះខ្ញុំជាព្រះមហាថេរនឹងស្ដាប់បានយល់ជុលចិត្តចម្លើយរបស់ព្រះអនុត្តេដែលបានរៀបរាប់នៅក្នុងពិធីចូលឆ្នាំតាក់ទងទាំង3ថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃចូលថ្ងៃកណ្ដាលនិងថ្ងៃខាងចុងខ្ញុំកណាមានចម្ងល់ថាតើលក្ខណៈនៃការចូលឆ្នាំប្រពៃណីជាតិនឹងមានតែក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាឬក៏ជាតិផ្សេងផ្សេងនឹងមានហើយបើមានក៏
miền cà chua năm nắng chua sọp khné rứa cà chua xinh khné hạt nè nốt thay bỏ bật bật con mà cha đòi chấm rán cà chua năm sầm rập chiết sa nơi lục dương đi miền cướp chiết sa thằng ó có bàn tay pel về liền mình ăn sọp khné bàn tê còn tay bị chia chun nơi khăn ông đâm bôn là gì để ruộng nơi chỉ mồi khné khăn ông bắt tay cam bù chia dương dương khơi thả bắt tay cam bù chia chua năm đòi tập bay đón rứa buồn đòn cứ môi nó châu cho nam sọc col đây là cái do chỉ lẽ cả nã sọc col tu từ tăng vị phục lục tam bài sát sanh cử phong tam bài sô địa cả tệ phong nên cái châu khai mẹ cả ra hai bắt top mà tiết tới có miền ca châu cho nam chân rồi bỏ bông phong chân bông phong việt nam nên có miền ca châu cho nam mà bài đại khóc thay bị dương đại bắt top tiết cứ ca châu cho nam khăm ai cứ đại châu nên không khai chạy đại dương nên cầm phong tại bờ rục bàn bờ rục này hai mùi tiết châu cho nam tam bài bột tật sát sanh sông bay thật ngay tì bay nâng chỉ thật ngay vừa rẽ làng xã men có đói có bàn tay cho nam ra bọc sát sanh men tên cứ mình toàn làng thì làng tật đó mà rồi khai bật xa ai nó nâng bàn chạp đàm làng bột tật sát sanh bật to từ tiết nhưng chẳng còn thật chết xa nơi không bật tế tầm mùi nâng có việc lại xanh khả nha đài chẳng nơi lơ bị phục lộ dương ní miên chết xa xanh xanh tầng ọ khả nha nâng sật tầm miên cam vị thi bôn tầm niêm tầm lọp đôi chỉ châu cho nam đôi dương chẳng đái bàn tay thằng ngày khai mình ách ai cập hiệp khả nha tế nà ông mà cha xông ni môn chỉ riêng xa thụ nhóm gà nà chỉ bàm hà thai nâng bàn xa đắp nâu khả nông sẽ kỳ đầy nâng hơi nâ tạm bất cổ rút chết xa tầng ọ cứ sật tầm miên ca bà rộng bị thi châu cho nam thầm ấy bà bây nì chết rồi bọc luôn tổ tam chết xa bật tế nì cung nì mùi cổ rút nè thằng ọ bọn tay còn tay bây vừa lìa này ca chôl nút mình trâu khne nâng mình đôi khne mình trâu khne chăng xua bì côl bầm nón bà nó thay đầm miền này dụ ta mà nút tiếng ọ để nôm khne bà rốc bì thi chôl chứ nắm ta bà kết đầy côl bầm nón bánh côl bầm nón cái miền ca bong bà thna chăng bàn ấy ná côl bầm nón đầy bà rốc bì thi chôl chứ nắm nì hạ nè nó thay tôi bà bằng cung khá nhóm bà cả ra ná mình ách nâng bọ srai nơi ở vây đàn miền nơi khăn ông sân đàn là chất ra bọ nẹ tăng ọ khăn nô bàn lại bàn tay sở rộp xe khá đây từ tam tu sở nạ tiên này ca sạc xa dù lực hơi các đạo bàn chùm nơi khá khá hai mình men chỉ ca ách áng nô trăm trâu mất chọt nô tê còn tay chỉ ca rùm băng nâng vị phía từ tam bạp sạc xa nạ cô bầm nông nây nẹ đại thuơ bôn thuơ vị thi châu chân nam cục chết xa tăng ọ cứ sắt xăng tay miền cô bầm nông riêng riêng khuôn bàn tay sầm khăn bầm phót cô bầm nông nây tì mũi cứ kê thai ra xa vập và thoa và bây nây đôn ta ra bó kê sầm rạp chiệt xa ba sân chê ốp bà ma đôi chân chiệt chân mà nơi lỡ đầy khám ai bờ ca na kê bầm bắt vì thi châu chân nam chân nâng ngày ốc mà châu dù mùi khám ai dương lệnh đăng thả mùi na chân mùi na khám ai hai khám ai dương từ nơi ẩm rích từ nơi bà răng bờ dương bầm bắt vì thi châu chân nam khám ai mình oi miên nơi ẩm rích nơi bà răng dù dương cầu lệnh đăng thả mùi na khám ai mùi na ẩm rích chẳng nay tì mũi cứ kỳ thai ra xa mô rõ đọc và bây nay kê tầm nay tăng vì đôn ta mà cầm ói bắt chỉ lẽ cả nạ xung quan chiệt xa ra bỏ kê nay tì phi tiết cứ đam bây nâng lẹ bong ốp và trúc bốc xa rốc nơi lạc tập hòl khăn ông cho nam chá bốc xa rốc lạc tập hòl nây ca co sang rư ca thơ ca nghe bầm bình khăn ông cho nam chá nâng hói bốc xa rốc lạc tập hòl hói lẹ bong ốp và trúc mua mây phây ở son chỉ bót bì sao ạc rõ bót bì sao ạc khó đại dương thơ lọc bàn đào cho lông khăn ông cho nam chá nô lẹ bong chánh đám bay nâng triêm khuôn tờ tuôl dốc xa đây xua xa đây khăn ông cho nam thơ mây riêp chom ca nghe thơ mây nâng tờ tuôl dốc bót bì sao thơ mây mò an nô vót chì bần tỏ tiệt hai tì pi tiết sao dương nì dây tam bạp sà sà ná cư hào thà kể hào thà tì mùi thay ra xa bụi bông vông nẹ can sà sà ná đô chì nẹ can bụt tà sà sà ná kể thà bụt tà sà sà ná xà rà nạ hẹt nực khơi nh côn bụt tà sà sà ná đại bàn thu bôn băng sko lợi tư khở sol chun mệt đá bạch đá can tam tùm niêm chăng mên tư vọt vả ràm tì pi côn ô bà kà rạ xà rà nạ hẹt nực đô ô bà kà rạ côn rà bò mệt đá bạch đá đô đè miên rương ra nực nông bôn châu chân nam nâng phía chân cư chung vinh tà bì côn mệt đá bạch đá nâng tầng ốc nông ca ọp rùm mânu ai tì bay sang khá rạ xà rà nạ hẹt nực đô là dụ sang khá rà bọc luôn đàn mình tiên toát mình thất thê mình chê ca mình nâng thân đô chân hỏi ca là ca mà chì mânu có bay bần sol tục nơ sà đáy đô là ô bần sol tục nơ kê ch mua rà bọc là ô xâm rạp chân chùm non krai đàn chì khám ai nâng tà tù bàn mô rà đọc bì dương nít tam bạp xà sà tam bạp lẹ kà nạ chất tà xà rà bọc mânu bong phô phôm phong nhiệt mất tôi bay sạch xa lỗ hạch chất cái đây chẳng ai cái đây bởi cả nà mình đài từ mơ rô khăn lâu bóng phá ôn nó có bị hạ đồ chế chẳng ai chẳng ca rùa bà rùm chong xâm phôn là mất rồi viên bóng phá ôn và cát mệt đà bay đà cái đây bóng phá ôn chế đôn môi sạch thay cái đây cả nà bởi dương bàn chụp chùm khăn lý nâng bàn nôm mốc nơi phép xa bài rít rí ca rùa đào dập hèm mừng khôn khăn ông chỉ vật bàn chế chạch chạch hạ
mean away sa bai chieng ka chuop chum kon chau miet da bai da ko nak dol kon chau dai te neu ti chngai chngai inchang chi okas pel velia da som kua muoy samrap kon ma chuop ma dai bong paon ma chuop chum khnie phong dai hai muoy tiet keu ka nyang samaki tho rovieng songkom chiet jeung teung mul knong phom knong srop dambei oy mean ka aikapheap khnie ruoh neu knong songkom da mean samaki khnie aikapheap khnie sok sruol teu teup nuom mok neu sikdai sok sikdai chmran Kata bab ni chiet dam ban chi nom khnie thveu bon chol chnam nang chol chnam krop chiet sah nang keu mien kol bamnong phseng phseng khnie kol bamnong paneh keu tu preah bongkom khnyom karana chi ka leuk lang chi tak tang chi utihor srap som nimon chriep chriep son tarang khawe anuthaire maniel anuthae da mien panya na dael ne aich dah sa nou apasana dael khnyom kona chi pre maha thae nang ban tandang suor nou khnong ban Nay, Sikhday, that tet tong, tong, knong, cold, bum, long, pit, he come, chit, and I, that jet sack, ni mui, ni mui. To by cheer, muntro, chum, tong, ah, ponta, young curry, nay, Sikhday, doi trunk, kutti mui, trum, trown up, brand of type on the men a yoke. Jet sack, ni mui, ni mui, nung, tying time men, papay, nay, to name, to lob, the box, loan, same, saying, clear, come in, bokol, nam, and that. To chap, bum, come, to cut, like, but such a ripe him, nung, when I bokol, no, barum. ឬគោរពចំពោះប្រពៃណីដូនតាទំនៀមទម្លាប់របស់ខ្លួនទេអញ្ចឹងជាតិសាសន៍ខ្មែរយើងណាមានភ័ព្វមានសំណាងដែលស្រុកទេសយើងមានសន្តិភាពហើយបានទទួលយកនៅពុទ្ធសាសនាមកគោរពប្រតិបត្តិបូជាតាមពាក្យព្រានបដោរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងក៏មិនអាចបំភ្លេចនៅអ្វីដែលជាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីដូនតាយើងណាដែលលោកខំថែរក្សាយូរលួងមកហើយយើងត្រូវតែថែរក្សាឲ្យដឹងថានេះជាលក្ខណៈជាតិយើងដែលគោរព នឹង ចំពោះ ដូនតាយើង ហើយនឹង ទី 2 ទៀតនោះ គឺ ដើម្បី លះបង់ នៅ សេចក្តី អក្រក់ ចិត្ត អក្រក់ ចិត្ត បាប ណា ដែល យើង មើល ឃើញ ថា ធ្លាប់ ធ្វើ កន្លង មក ស្គម ឆ្គង អី យើង ត្រូវ លះ ចោល ហើយ ប្រព្រឹត្ត ធ្វើ នៅ សេចក្តី ល្អ នឹង បង្កើត នៅ ធម៌ សាមគ្គី រវាង ក្រុម គ្រួសារ មាតា បិតា ក្នុង ជាតិ សាស យើង ក្នុង សង្គម នឹង ឬ ក៏ ក្នុង ជាតិ យើង ជាមួយ នឹង ប្រទេស ជាតិ ដតី នេះ លក្ខណៈ ពិសេស ប៉ុន្តែ អាច រមុំ សំគួរស្ដាប់បានហើយមនាលអនុថែដែលមានអាយុនៅក្នុងពិធីជុលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីជាតិយើងនេះមានតាកតួងនឹងពាក្យថាសង្ក្រានតើសង្ក្រាននឹងមានន័យសេចក្តីយ៉ាងម៉េចហាក់អ្នកអនុថែសូមវិសាជនីបបិទ្ធប្រគុណម្ចាស់ដល់ចម្រើនពាក្យថាសង្ក្រានមានន័យថាដំណើរចេញទៅនិងដំណើរចូលមកដល់ការខួបនៃការចេញទៅចូលមកដល់មួយជុំនៃរាសីចក្រគឺជាដំណើរព្រះអាទិត្យចេញពីមានរាសី ចេញពីមានរាសីចូលមកមេសរាសីការដំណើរចេញទៅហើយចូលមកដល់នេះគឺរយៈពេលមួយឆ្នាំហៅថាសង្ក្រានសង្ក្រានតសង្ក្រានតសង្ក្រានទិឬក៏សង្ការៈហ្នឹងមានន័យថាដំណើរចេញទៅហើយចូលមកដល់សង្ក្រាននេះមានពីរបែបគឺហៅថាសាមញ្ញសង្ក្រានមួយហើយនិងអយន្តសង្ក្រានមួយសាមញ្ញសង្ក្រានគឺសំដៅទៅលើដំណើរចេញទៅហើយចូលមកដល់ព្រះអាទិត្យគោចរចំពីលើក្បាលមនុស្សម្នាក់មានន័យថាដើរត្រង់ចំពីលើ រីឯអាយន្តសង្ក្រានគឺព្រះអាទិត្យដើរប្រឈៀងដើរប្រឆាត់មិនចំពីលើទេអញ្ចឹងការចេញទៅហើយចូលមកដល់ខួបមួយជុំនៃដំណើរព្រះអាទិត្យនឹងផែនដីនេះហៅថាសង្ក្រានសូមនិមន្តជ្រាបជ្រាបសាធុញាតិញោមសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ស្ដាប់បាននៅក្នុងនៃសេចក្តីពាក្យថាសង្ក្រានណាជាការផ្លាស់ឬការចូលមកជួបជុំនៃរាសីចក្រនេះញាតិញោមប្រុសស្រីអាចស្ដាប់យល់ជ្រាបនៅក្នុងសេចក្តីនេះហើយតើនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើង កាលដែលដូនតាយើងនាំគ្នាប្ររពៃណីជាតិខ្មែរនេះតើមានចាប់តាំងពីពេលណាមកហាក់អ្នកអនុថែបបិទ្ធព្រះមហាថែដល់ចម្រើនតើខ្មែរយើងប្ររពៃពិធីបន់ចូលឆ្នាំឬពិធីចូលឆ្នាំចាប់ពីពេលណាមកនោះពីព្រោះឯកសារផ្សេងៗតាមរយៈការសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅយើងឃើញថាខ្មែរធ្លាប់មានទំនាក់ទំនងការទូតជាមួយនឹងប្រទេសចិនតាំងតែពីសម័យហ្វូណនសម័យនគរភ្នំមកម្ល៉េះ ហើយតែងមានអ្នកចូលមកសិក្សាកត់ត្រាកំណត់ហេតុផ្សេងៗនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវតែងលើកឡើងដូចជាឯកសាររបស់ម៉ាកុនលីនឯកសាររបស់ជីវតាគួនជាដើមជីវតាគួនបានចូលមកក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងឆ្នាំ1២៩៥បានចារឹកទុកនៅក្នុងឯកសារកំណត់ត្រារបស់គាត់ថាខ្មែរយើងមានពិធីចូលឆ្នាំរួចស្រេចមកហើយគឺចូលឆ្នាំនៅក្នុងខែមករាជាខែខាងដើមហើយដាក់ខែកដឹកនេះជាចុងឆ្នាំ ឃើញថាខ្មែរយើងមានពិធីនឹងស្រេចនៅលើដែនដីរួចទៅហើយប៉ុន្តែការចូលឆ្នាំនោះមិនដឹងថាចាប់ផ្ដើមតាំងពីណាមកតាំងពីបុរាណកាលមកម្ល៉េះរហូតមកដល់ខ្មែរយើងជំនាន់បទុមសូរវង្សគឺមានការប្រែប្រួលមកដូរមកចូលឆ្នាំនៅខែចែកយើងនេះវិញដោយសារក្នុងជំនាន់នោះឯងបទុមសូរវង្ស
ban pichara na pi rương manu pachie chun Cambodia đã thuê sai chấm cá cho ba tầm năm nâng cứ miên chấm nôn giang tràn mà lo hơi khai chết chỉ khai đó là o mấy cô rèn pleang cách cá tầm năm có ban hơi cho sập cốc nghe xua con ông cá thuê bồn tiền rồng tiang linh nữ là bay cầm san xanh xanh phong có ban cầm nót chập đam tăng vì thay chăn đập pi cá khai chết chấm năm cao ai cả sạ bột sạ cà rát promui rồi sam sập rầm buôn cứ cầm long là con ông chấm năm mà pon មួយរយ88មកបានដោពិធីចូលឆ្នាំនឹងចូលមកខែចែកតុលស័ព្ទថ្ងៃទៅនៅអង្គម្ចាស់សូមជម្រាបជម្រាបសាធុអវសោអនុទ្ធិរៈមនាលអនុទ្ធិដែលមានអាយុណាដែលបានរៀបរាប់តាមលំដាប់លំដោយលំអានដែលតេតួងនឹងពេលវេលាណាដែលដូនតាខ្មែរយើងបាននាំគ្នាប្រមនៅពិធីចូលឆ្នាំខ្មែររបស់ខ្លួនខ្ញុំកណាស្ដាប់បាននៃសេចក្តីនេះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ក៏ស្ដាប់បានយល់ជុលចិត្តហើយ តេតតងនឹងរឿងពិធីចូលឆ្នាំនេះហើយនឹងពិធីកម្មផ្សេងផ្សេងជាពិសេសគឺការប្រើប្រាស់នៅក្នុងរឿងសក្ការាចក្នុងម្ចាស់ពុទ្ធពិធីចូលឆ្នាំថ្មីនេះគឺបានសេចក្តីថាផ្លាស់ពីសក្ការាចមួយណាផ្លាស់ពីសក្ការាចចាស់ចូលសក្ការាចថ្មីដូចជាពី2558ចូលពី2858ហ្នឹងតេតតងនឹងពុទ្ធសក្ការាច ប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងមានប្រើដូចជាចលសក្ការាចមហាសក្ការាចពុទ្ធសក្ការាចជាដើមតើតេតួងយ៉ាងម៉េចដែរនៅក្នុងរឿងសក្ការាចហ្នឹងហនុទ្ធិសូមវិសាជនាបបិទ្ធព្រះមហាថែដ៏ចម្រើនការប្រើសក្ការាចនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងហ្នឹងយើងឃើញមានអញ្ចឹងមែនគឺមានពុទ្ធសក្ការាចពុទ្ធសក្ការាចគឺរាប់ចាប់ដើមតាំងពីព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅ រាប់ចាប់ពីថ្ងៃ156ខែពិសាខមកចាប់ពីពេលនឹងមកការកំណត់ឆ្នាំនោះគេហៅថាពុទ្ធសករាជមកទល់នឹងសម័យបច្ចុប្បន្ននេះដោយយើងរាប់គិតទៅឃើញថាពុទ្ធសករាជ2565ឈានចូលហាសប្រាំបីអញ្ចឹងទៅនឹងឯងគឺរាប់ចាប់ពីប្រពុតព្រះនិព្វានមកហៅថាពុទ្ធសករាជមួយទៀតគ្រិស្តសករាជដែលយើងឃើញប្រើក្នុងពេលសពថ្ងៃថាពី2019ហ្នឹងគឺជាឆ្នាំដែលរាប់យកតាមលំអាននៃសាសនាគ្រីស្ទ អានឹងក៏យើងមានប្រើនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយវាត្រូវគ្នាជាមួយនឹងសកលលោកផងដែរនេះគឺសក្ការាចរីឯមហាសក្ការាចដែលយើងឃើញមានប្រើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះគឺចំនួនអរិទ្ធពលពាហនុគឺចំនួនព្រះអង្គបកេតមាលីដែលមហាសក្ការាចនេះឧបដឹកឡើងនៅក្នុងថ្ងៃ16រោចខែចែកឆ្នាំថោះឯកសៈពុទ្ធសករាជ669គឺថ្ងៃទី17ខែមីនាគ្រិស្តសករាជ79ដែលមាននិទានតំណាលថាបកេតមាលីនឹងត្រូវប្រអិនយកទៅឋានសួគ៌ ហើយដល់ចុះពីឋានសួគ៌មកវិញមកឲ្យអភិសេកជាលើកទី2អភិសេកក្រុងរាជសម្បត្តិនៅកម្ពុជាជាលើកទី2កំណត់ព្រឹត្តិការណ៍ដ៏អស្ចារ្យហ្នឹងថាជាមហាសក្ការាជរាប់តាំងពីពេលនោះមកទល់ឥឡូវហ្នឹងទៅឯមួយទៀតចលសក្ការាជចលសក្ការាជនេះគឺចាប់ផ្ដើមរាប់ពីត្រឹមព្រះបាទបទុមសូរវង្សឬយើងហៅថាសូរិយវរ្ម័នទី1ជាស្ដេចចំនួនទី11រាប់ពីប្រថោងនាងនាគនិងពនាងលាវយីមកហ្នឹង មកទល់នឹងសម័យបទុមសូរវង្សឬហៅថាសូរិយវរ្ម័នទី2ហ្នឹងគឺជាសក្ការាចមួយពិសេសគឺជាព្រឹត្តិការណ៍ដែលខ្មែរយើងបានទទួលបកែកមរកតដែលតម្កល់ជាដួងព្រលឹងជាតិសម្រាប់ខ្មែរយើងដោយយើងហៅថាពហិបកែកមរកតពហិបកែកមរកតហ្នឹងយើងបានទទួលបកែកមរកតនឹងប្រថ្ងៃ3ដកជាសម្បត្តិបេះដូងរបស់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងនៅក្នុងសក្ការាចហ្នឹងអញ្ចឹងជំនាន់បទុមសូរវង្សហ្នឹងក៏បានកំណត់ថ្ងៃច័ន្ទ12កើតខែចែកឆ្នាំកុលឯកស
ឆ្នាំ1786ហ្នឹងសន្និមត់ថាជាចលសករាជរហូតមកទល់ពេលនេះចឹងទៅហើយដូចជាសពថ្ងៃយើងឃើញ1786នៅក្នុងឆ្នាំនេះហើយចឹងការប្រាសករាជហ្នឹងចាប់ដើមមានបួននឹងនៅប្រទេសកម្ពុជាដោយបានអធិប្បាយរៀបរាប់ពីប្រវត្តិត្រួសត្រាមកសូមជម្រាបជម្រាបតាសវចនាំងតាំងសតវាមហាធេរណៈខ្ញុំព្រះមហាថៃហ្នឹងស្ដាប់នៅក្នុងនៃសេចក្តីដែលតាក់ទងនឹងរឿងសករាជណា អញ្ចឹងចង់ឲ្យព្រះនុតថៃប្អូនដែលមានអាយុហ្នឹងងាកមកពន្យល់នឹងរឿងស័កវិញម្ដងណាដូចជាពាក្យជុលឆ្នាំខ្មែរយើងដូចជាឆ្នាំម្សាញ់បញ្ចស័កឆ្នាំមីឆស័កអីអញ្ចឹងតើស័កហ្នឹងតាក់ទងនឹងការរាប់យ៉ាងម៉េចហើយមានចំនួនប្រមាណដែរនៅក្នុងពិធីបុណ្យជុលឆ្នាំ7នេះជាតិខ្មែរយើងដូចជាឆ្នាំដែលយើងត្រូវកន្លងនេះគឺឆ្នាំម្សាញ់បញ្ចស័ក ហើយចូលមកឆ្នាំ1206នឹងបើគិតជាតាមលក្ខណៈស័កអញ្ចឹងតែមានប្រមាណមានន័យសក្តិយ៉ាងម៉េចហ្នឹងអនុថែសូមបសាជនា
ក៏ប៉ុតប្រគុនម្ចាស់ដល់ចម្រើនពាក្យថាស័កស័កហ្នឹងយើងលើអញ្ចឹងមែនហើយក៏ធ្លាប់មានបងប្អូននិស្សិតមួយចំនួនក៏ចេះតែសួរដែរឆ្នាំម្សាញ់បញ្ញស័កឆ្នាំមីឆោស័កឆ្នាំមមែសប្តាស័កអីចឹងវានឹងមានហើយមានរាល់តែលើករាល់តែឆ្នាំហ្នឹងអាមិនស័កស័កហ្នឹងស័កស័កហ្នឹងគឺជាឯកតាមួយឬក៏ជារបបជាឈ្មោះសម្រាប់កំណត់កាលពេលវេលាមួយដែលគេសន្មតយកឆ្នាំណាជាគោលបើយើងគិតថា យកចលសក្ការាចដូចនៅប្រទេសខ្មែរយើងយើងគិតស័កហ្នឹងគឺគិតចលសក្ការាចព្រោះយើងថាឆ្នាំម្សាញ់បញ្ញស័កអាហ្នឹងបញ្ញស័កហ្នឹងយើងរាប់ចលសក្ការាចហើយបានពុទ្ធសក្ការាចប្រមាណហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងគេកំណត់លេខដែលនៅខាងចុងស័កហ្នឹងមាន 10 ទាំងអស់ស័កទី 1 គេហៅឯកស័កស័កទី 2 ទោស័កស័កទី 3 ត្រៃស័កស័កទី 4 ហ្នឹងចតវាស័កស័កទី 5 បញ្ញស័កស័កទី 6 ហ្នឹងឆៈឆស័កស័កទី 7 សប្តស័កស័កទី 8 អត្តស័កស័កទី 9 ន
cool. Obama, do young George Nam Jola Sakarach, Nam Touch, Namasan Panjasan, Jola Sakarach, Mapon, Bayroy, Jets a pram. Young lady when I can chong like pram, but like pram, Nung with Panjasak. Adult Nam Nash, Joe much number me, Jola Sakarach, Nung, Mapon, Bayroy, Jets up a moy, lay the Kankatoy, late for moon and chaw sack. Chang dollar sat and crooked up, but laying with all the well, Madame Dambing, Chang sat and cookie come not chanam natchy code, the chola sacrajan, Kyoka, toy chong chanam and I had a sat now on my chasm chirip. Chirip sat hook, yet you put by sat supper of stripe rotten ah, Chang, young eye, jolton ah, neat ha, neat doji, Sanya, some qual, chum namna, be chanamu, to chanamu in Chang, Nang, that tongue room sat nang, yet you stripe rotten ah, Kalna Baman come not in Chang tea, look net pride. Rich and Dutton lie, the Lok Chile Way no Knong Kite Nung, Pit He Nung Ku Lok Rip Jum, Tang Pi, Boran Mo, Nung Dumb by Oyun, the Achne, Jeanette Saksa, Kun Kamai, Jim Don Kroy, Nung Ban Dung, Kanabaman come not in Chang Tekum and Dung and Jolte, Kanamcha. Nay, sick day, the Hyum, Kuna, Bantan Dung Su, Dalpin Not Thai, Lochim, Nay, sick day, Chiran High, the Tet Tong, Nung Rung Rao, Chulch Nam Nippon Thai, no Tam and Ton Ah Dai, Prenup own the men of you. Đôi chia tẹt tuông nâng vị thị bon chôn năm này đây nè nâng tẹt tuông nâng mua sẵn nâng đôi chia tịp đại cho một nát tẹt tuông nâng mua sẵn xin xin ta nâng miền này sạch đây chẳng mạch đấy hạn nè nó thay xong rồi sai chân liền bỏ bật bật con mà cha đôi chầm ran mua sẵn và chạm chân năm đại dương tài lư pra màu nâng đôi chia chân năm chút cần đòn năm chơi cô chân năm khá là chân năm thoát tuần sai Chanam rung, nia kare, chanam a sang po, chanam a me se, chanam a me pape, chanam vok swa, chanam raka mon, chanam george kai, chanam kao chru. Hai kong miên kê chè tè suo dai tha, e chong mai ko da chanam nang tè tam sat nhang, sat nang vui mai. Khayom gana thal op lư sa sra cha nang nè chè đăng mùi chùm nuôn bọ srai bì đam mau nè khlá kô kê tha vui mần miên chì ai kia sa tắc tang na mùi bình chì ai ban chú ba. Lo tha hạt ấy tê đôi chân tam ca yul khơi nhật bọn nè chè đăng khlá kê tha ban chì kì rộp tam sát nhìn chăng mau tập phì sát nâng anh vì ca tam lâm đập đào nhìn chăng. Nè khlá tha sát nà ca môn kì đạ môn sát nà ca khơi kì đạ khơi nế cứ thal op miên kì bọ srai tam rật yô bì bàn chân nà môn kò thal op miên lư chăng này. Hay mùi tiết ការដែលរាប់សត្វនេះអ្នកសិក្សាខាងសាសនាមួយចំនួនថារឿងនេះវាคล้ายមកពីវប្បធម៌របស់ចិនហើយអ្នកខ្លះរហូតដល់ថាពីសម័យពុទ្ធកាលអត់មានប៉ុន្តែបើតាមខ្ញុំបករណាសិក្សាមើលក្នុងគម្ពីរពុទ្ធសាសនាយើងមានជាប់មកនៅក្នុងធម៌នៅក្នុងពាក្យពេចន៍អញ្ចឹងដែរពាក្យឆ្នាំអីឆ្នាំអីអញ្ចឹងដូចជានិយាយពីពុទ្ធប្រវត្តិរបស់ព្រះអង្គអីអញ្ចឹងទៅវាមានជាប់ជាភាសាបាលីមែនក៏ប៉ុន្តែប្រែមកវាចំឈ្មោះសត្វដែលគេត្រូវហៅហ្នឹងតាមទំនៀមទម្លាប់នៃការហៅនេះប្រហែលជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយចំនួនគិតឃើញថាមកពីចិនទំនងជាត្រឹមត្រូវម្យ៉ាងដែរព្រោះបើយើងគិតទៅតាមទំនៀមចិនវិញគេថារឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងជាសត្វហ្នឹងគឺតាំងតែពីជំនាន់មុនគេបង្អស់ស្ដេចចិនបឋមស្ដេចនោះគឺសៀនយិនហុងទីស្ដេចសៀនយិនហុងទីហ្នឹងគឺត្រូវការរើសនៅអង្គរៈចង់បានអង្គរៈជាសត្វហើយទាំង12ហ្នឹងអាហ្នឹងតាមរឿងនិទានរបស់ចិនណាហើយមិនមែនថាឲ្យញោមញាតនឹងជឿទេតែគ្រាន់តែថាសួរហើយរត់ដំណោះស្រាយទៅដល់តែស្ដេចនឹងត្រូវការរើសអង្គរៈក៏បានរើសសត្វទាំង12ហ្នឹងប្រចាំឆ្នាំជាអង្គរៈហើយមានរឿងថាសត្វឆ្មាហ្នឹងផ្ដាំកដុលហ្នឹងឲ្យចោះឈ្មោះមួយផងធ្វើអង្គរៈអង្គគេដែរហើយសត្វកដុលនោះវាផ្លិចវាអត់ចោះឈ្មោះឲ្យ
chăng tới à chma nó vừa khăng cái đó bộ rọp cái chnam tầng 12 chrup chkae mon ấy kia miên ọt tới chma chma vừa khăng nưng cái đó nó vừa chong gồm như một cái đó chi sắt trâu si sạch hot chiêm tăng vì thời ca nó mà tới lâu ới ta chma khưng cái đó trom bạn ấy vừa khăng nà a nưng miên chăng hay prịt ca nưng vừa chắp đà miên tăng vì rách cal phụ ông chư tăng vì 2000 tới 3000 chnam mun krist sakrat chăng rương ni chăn kê tuốt tiêi tumnei mnu đại cái do chín năm tháng đập pi nưng à cái do mà đam bay tiếp theo chỉ mỗi nưng sát hai viên men atipol đôi thà nè nick cắt chom chín năm chuột nè nick cắt chom chín năm po nè nick cắt chom chín năm xe chín năm ấy chẳng tới vị trí atipol mỗi tu tu ti cầm nốt chuột viên sna ra bom mà nu nưng chẳng đai chẳng vị ai chỉ riêng ra nưng vị ai chụp tăng vị sự mai ca nông mà hai bắp thò nưng có vị ai chỉ điệt chỉ điệt châu tây bắc tây chật khang ban chỉ nơi khang ấn địa khuôn bị phê hào ra để dương tam chùm nưa ta bị phê hào ra chỉ hào ra tăng bị sao mai điểm kê mà nó có bị miên bẹp con à khai chín năm chẳng đại chỉ một sát chẳng đại ấy khuôn prom mà chết để khuôn tổ tì ấy nó bị chụp à khai chín năm chụp sát đôi khuôn chân có đôi khuôn khăm ai ấy chẳng xong năng lượng này tiền ca sao chỉ được bao nẹt sắc sao sao chỉ được khơi ta bị ca tăng bị ra chỉ ca bọn chơi tăng bị pi bọn chín năm tới bảy bọn chín năm môn cử sát rác phải chỉ xong rum mà giang đại ca cầm nốt chỉ một sát này nào ông mà cha xong chỉ điểm sát thụ មនីលហនុថែដ៏មានអាយុណាលោកប្អូនម្ចាស់បានរៀបរាប់ក្នុងនៃសេចក្តីនេះហើយតេតួងនឹងពិធីបន់ជុលឆ្នាំប្រពៃណីជាតិខ្មែរយើងហ្នឹងគឺនិយមណាស់គណៈម្ចាស់ឆ្នាំ1 1ដូចជាឆ្នាំនេះអញ្ចឹងឲ្យតែមានសុភមហាសង្ក្រាន្តចេញហ្នឹងគឺត្រៀមទុកហើយថាឆ្នាំហ្នឹងទីផ្ដាចុះមកហ្នឹងសោយនៅអវ័យណាហ្នឹងតើពិធីបន់ជុលឆ្នាំពិតជាមានទីផ្ដាចុះមកមានឬយ៉ាងម៉េច ព្រះនុថាដ៏មានអាយុបបិទព្រះមហាថែដ៏ចម្រើនរឿងទេវតាចុះមកមែននឹងខ្ញុំកណាពីក្មេងអត់បានសឹងអត់បានដេកទេចាំតែមើលរហូតហ្នឹងហើយបើគេថាទេវតាចុះយប់យប់ឡើងអង្គុយចាំមើលទេវតាចុះគេថាហោះចុះទិសណាមកទិសណាហើយដល់ឥឡូវគេថាឃើញមែនតើឃើញតាមទូរទស្សន៍ហើយក្មេងៗយល់ថាឃើញទេវតាចុះយប់មិញសួរដេញដល់មែនតើឃើញតាមទូរទស្សន៍រឿងរ៉ាវនេះទោះបីវាសមហេតុផលមិនសមហេតុផលវាជាវប្បធម៌ដែលមានក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយ ប៉ុន្តែដំណោះស្រាយនៅក្នុងពធទេសនានេះគឺយើងសូមដោះស្រាយទៅតាមសភាវៈពិតដែលសិក្សារៀនសូត្រឃើញបើនិយាយពីទេវតាហ្នឹងទេវតាដែលត្រូវចោះមកហ្នឹងខ្មែរយើងហ្នឹងមាន 7 ទេគឺបុត្រីកបិលមហាព្រហ្មទាំង 7 បើនិយាយពីទេវតាចិនហ្នឹងដាក់វេនមកចោះមកផែនដីទេវតាចិនមានជាង 60 អង្គហើយទេវតាខ្មែរមាន 7 ទេវតាចិនមានជាង 60 ដែលដាក់វេនត្រូវចោះមកហ្នឹងអញ្ចឹងប៉ុន្តែដែលសិក្សាមែនទែនទៅទេវតាហ្នឹងមាន 7 ប្រកប គឺទេវតានៅតាមវត្តនៅតាមដើមឈើភូមិទេវតារុក្ខទេវតាអាកាសទេវតាពួកភូមិទេវតាគឺពួកអ្នកតាចាស់ស្រុកហើយពួកកន្ធពទេវតាគឺពួកជំនាញផ្ទះហើយជំនាញផ្ទះជំនាញទូកជំនាញអទេសឲ្យមកពីណាថាមកពីដើមឈើអង្ការដែលយើងទៅកាប់ដើមឈើយកមកធ្វើផ្ទះហ្នឹងដើមឈើណាមានទេវតានៅទេវតាជាប្រភេទរុក្ខទេវតាពេលយើងកាប់មកទេវតាហ្នឹងដើរចេញទៅដើមឈើមួយទៀតរីឯកន្ធពទេវតាទេវតាតូចតូចនៅតាមដើមឈើក៏អូបក៏អូបហ្នឹងក៏ដោយមកតាម
nông Phật Đạo Sơn Na, tam khlong thuyền của miền Tây Bắc đại, nơi tam tức miền bộ cầm phòn, đại dương hai cầm phòn thuyền cầm phòn thuyền đó, dương hai tập bộ rẻ tức bộ thì Bắc Đa ca, ở miền bộ Niệm Cô Vi Niệm Cô Vi Niệm Kỳ Vi, miền bộ Asara Vi Asara Vi, sát tập bộ Tây Bắc Đa, miền Krup Cả Lai từng ó, chị ạ, mình nuốt cay bị dương nơi tam phôm nơi tam sóc tam Wat Aram, chẳng Tây Bắc Đa nó mình men miền ca ho cho ho lang ấy tế cứ tha. À chia sải đôi mình luôn chẳng trong tay có tay trong mau có mau chẳng nơi phải chăm thay nâng cứ miền sải tây đà bàn tay chùm nưa châu chân nam đấy cứ mình men sầm đai dây tây đà ở nâng thế cứ sầm đai dây tây đà mà cấm đai miền khnề phẩm phần nhẹ chỉ còn có bao mà prum hay riêng nâng miền bắc miền rửa ở chùm nưa dương tham miền bắc đâu chơi thì chưa tới gặp anh tam sắc xa riêng ra có bao mà prum nâng chỉ bọc cái liệt thật than mau nâng cứ chia riêng nỉ tiền đai kê bật đất kê tài làng đam bay ở prum mình thế bị prua កបលមហាព្រំមានរឿងតំណាលមកថាដើមផតតកັບនេះក៏មកមួយឈ្មោះធម្មបាលមានបញ្ញាបាធិបកែខ្លាំងខ្លាណាស់រឿងដោះស្រាយបញ្ហាស្ដាប់ភាសាសັດស្ដាប់ភាសាខ្មុំឲ្យបានទាំងអស់ល្បីពីមួយទៅមួយទេសនាដឹកនាំសັດផ្អើលដល់តែកបលមហាព្រំដែលគេជាអ្នកល្បីដែរគេចង់ចោះមកសាក់លបងបញ្ញាថាមើលបើណាឯងខ្លាំងអញ្ចឹងយើងសួរបាសនាណាឯងបីចំណុចស្រីសួស្ដីព្រឹកថ្ងៃល្ងាចនឹកឡៃណាឲ្យបើឆ្លើយត្រូវយើងនឹងកាត់ក្បាលឲ្
ហើយព្រះអនុត្ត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 ហ
đây sầm ngom cả phong ở thành chân rồng bạ chất sáp tai ai cả xa khát tham miên ăn tri ai cả xa khát tham miên tham át cứ chỉ bộ bộ rốt cả tây bada nơi cả lại nắng pre cả la mau thôi chỉ ăn tri rồi cả tham át nhì chim ô nắng chỉ nôm khné lơ đàm thân out và phun này phải đây nắng phun cái xua thà sải ban ai nhâm phải đây thở không phải ai nhâm sải thòm mà ba là ấy ấy mấy tên sải thòm mà ba luôn còn ba miên bên nhà ấy sải cái cắt cối à mình miên riêng ấy đòi thân cắt cối mà nôm miên bên nhà giang nắng lời sầm nua kia mình chênh nắng à lời bật na kia mình chênh nhá chẳng tham át như xua thà ấy mấy cắt cối bật na xua giang mấy câu trả lời mình chênh thật cái xua thà pel prak sải xua sải nơi na pel thằng ai sải xua sải nơi na pel lưng ai sải xua sải nơi na nắng à trả lời sầm nua nắng mình chênh cái cắt cối sải nắng à oh, ở trong chấm lao trầm trơ tham ách, bàn phải đây nâng chloi prap thảm miên, ai tờ bả ba, pe prak sợi xua sợi nâng mốc, bàn chim mình lục mốc, pe thay sợi xua sợi nâng nâng đam trung, bàn chim mình vừa tập sọp trung, pe lưng nghe sợi xua sợi nâng nâng chương, bàn chim mình liêng chương, còn là năng sao nâng, đó là dây chân tứ, thò mà bán lấy crom nâng lùi đập lửa, đăng rương có tờ lọp mà vén có chloi trơ, pe có bal mà prom mà xua chloi trơ tứ, có bal mà prom có bán, có rupi sơn giá cắt co luôn ai nâng đặt xe đặt sạn lời chương biến hỏi tờ ơi con say đang bầm bầm nè cứ con say bong kế một tông xa tê vi nâng ơi nom kia giờ được thay đặt xa tốc nơi mình đục nom cay lắc khát nong mạch nam mà đón đặt bên kia cho mà tầng hai các bà bà kẻ sự thiệt các bà làm hà prom nâng chẳng tư hỏi cầu về miền rừng ráng tê đà nâng đặt bên nâng mạch nam tây tầm miền mà ong cho mà tầng hai các bà làm hà prom nâng hỏi về miền rừng chẳng bất là bây giờ thiệp tam phật đặt xa sơn a prom cả đói tê và đà cả đói và ăn cả đói ta ca na sơ cốt tư và ọt miền sol sạ sọp sol bà kẻ sol chẳng ngay dầm rạp kỳ hai chẳng tê bàn tay nây tầng nê cứ chỉ nây muối đam bay priệp thiệp ọp rung khănông mạng nụ dương ở chế đăng tha bà prung nâng chỉ xây con tầng o nâng chỉ xây hai chú minh khănông prea xâm hai nâng chỉ ở vầy nâng vì chỉ nây muối priệp thiệp chẳng rương tê và đà ní vì ai miên ạch tì bồ nâng khănông bần châu chú nám nâng bay tìm muối cứ chỉ chùm nứa tam rương bành mạnh nâng hai tì bí phùm sọc bà dương riêp chom bàn xa át là o tớ đô chỉ miên khănông bay đọ xa sập chiêng đô chỉ xa sập bầm bay chế đám nâng tê và đá có chui thay xa mạng lô chăng đá ca nà mạng lô cổ rục bạch thì bạch miên xa là xa mạ thị bà nhà đăng quân miệt đá bay đá tê và đá tam phía tam đám chứa có thay xa chẳng dương trâu tờ riêp chom đồ tuôn tê và đá chăng đá bây dương kích mô khănông bà bột tờ xa xa nà nè hai tê và đá môn kế cư sô mạ nè xa mạ nè đà là hai nơi ai phnôm mạ hân tờ lê phnôm mạ hân tờ lê nô bà tê xa đầy lang cá lang tờ lơ phnôm nâng phnôm sô mạ nè xa mạ nè nâng hai tê và đá chanh thoa xa kê ca mê nâng môn kế bàn dương dô mạ sô tam pinh sô khmai xa kê ca mê nâng hai bây dương kích tờ tam thoa giang canh cha ra mạ năng cắt thoa tia chia nô bà bột thà có là bót bà rốt nà hát ở vầy nà nì môi miền mệt đà bây đà chìa róm chìa bà thóm có bây nức đo tê và đà đà chìa sạch tê và đà miền chạy thà lao kà ba tầng buôn sân rư gò tê và đà đà nơi tì tầng lai miền tì tìa chìa đàm công cầm nanh trời ơi nơi tiên phố tê và đà nâng nâng ai sốc ai chùm ràn đo dương nọ hai bây dừng kích tới tam bà ly pram giang vinh môn nâng thơ bôn của xo lây vinh và ông ấy kích bì bà ly pram giang rìa chìa bà ly xong chìa bạp ở nhà thâu đàn đây trâu bông bôn đa giang ná ăn vô tới tam chìa bạp tì bì nhiệt tới bà ly trâu ăn ở cửa chùm phô nhiệt chùm vinh phùm phong rồi bông chìa mối bánh chai chùm nay trọp xùm bát lôi cạ bạ cạ khá khá ấy tì bây giờ thệ tệ bà ly cứ nhiều đè mò châu ruông trâu tức đau tức tự chạy phê tự chạy nôm chùm nay trây sai tự tuốt nhiều khá ấy tì bốn bọp bà tệ bà ly miết đà bây đà đôn ta mà con chập chai sao hia tia y bê cơ sao âm xâm an an đà bạ bài chạy than tới con năng trơ tập bay mà chấm nái đâm bay chui nhiệt tầng nông phong đài ai chấm nái tì pram tê và đa bà lý trơ tập bay mà phần nái tư tuôn tê và đa đài nế chị áo vạt rồi bọc bà bột trông bà nhạt màu hơi anh nhạt màu hơi mà giang tiết chiếc kết mơ nơi khăn ông sát ra sắp bà sâu hát ấy bàn ôi cổ rộp tê và đá thà tê và đá nẹ thay à xa bà bút đâm bây bàn trà tê và đá nẹ chui ca bia bà bút nẹ chui rùm lức đá tươn bà bút tê và đá nẹ đăng tham miệt đá bây đá dương nó để xa lập tới nơi xâm chốt nơi cả lại nà tê và đá nâng ai từ hai từ bà bàn tê và đá chui chê cả xanh xạ xây trê cho bọn dương nâng đăng bị bọn dương phòng đài hai tê và đá nâng tiết sao có chỉ nẹ a chui ca pi ôp trup kru mua mây phaya son on kro kamai ka min dol phum srok chang ka tu tuol te vada to bay min min te vada kon ka bal maha prum no kho choh mau ko dai ko trau te tu tuol dai po chi phire neak kan sasana chang ve min bay rueng rueng ti 1 rueng ka bal maha prum jang trau te tu tuol kon te vada no kon ka bal maha prum rueng ti 2 te vada nang phteah nang phum srok rueng ti 3 te vada pop te vi mie da bai da robos jeung dai hai oi kwat sliep peak khao au thmey thmey chang dai nang chi rueng te vada hai khnyom kana som okas ni leuk rueng 1 neak dai min krop te vada nó về miền rừng pi bồ ran máu sạch nắng bình chia ao cái lên ao cột tê và đa có về sạp tay tê và đa lên ao bơ cho môi mình nuốt tới mấy cô về răng phliang cao chừng ngư sạp rum cung rum kêu ở răng tràn răng phliang dù chín năm tới tê và đa nơi lừa cả nó chừng nôm khnề tha ô dương mình nuốt vì nia khăng á mình nuốt lên miền thọ lên chữ bon ba lên chữ tê và đa chẳng dừng thì chui mình nuốt phong có chát tê và đa pi óng ở cho mau tê và đa mối prê cả là chỉ sạch cài tê và đa mối prê cả là chỉ mình nuốt chát đặt cài nó đa xong tiền kì vì đàm phôm đó trong phôm không nên bán bài mà đông
nấp thà ó mình lên thôi bòn chẳng ban sọc với cá chừng rải đã chẳng trôi từ khnông veang xong mình ban nó ban chụp nâng bờ chi có áo bay mà đom em mượn một tà nó đôi chỉ cha đó xuống một tà cha chừng nhóm trong đằng thì mấy chú sọc tây dương rồi rèn liền ngay của cua cá chừng ba mấy miếng đằng đấy nhóm bọn còn đằng đai và nạp hai chỉ bọn mình ao kia cột tê và đa thế đằng chừng lấy ao kia cột bay rùi liền tiệp đa cho rồi ồ bởi chẳng bọn xạ cột lang bên tới bởi chẳng ao đi cho bờ hai khnề riệp chom riệp liền tê và đa cột piu nêu hai ao tê và đa mà thay xa vĩnh có việc sạp tại miền liền lẹ mọc chụp chom phò tầm năm đâm đó có lọ tê và đa có thay xa mà nút có sọc bay là hốt bán chỉ dương miền chìm nưa cột bồ chia tê và đa chỉ hô hai mà tôi phải cho bọn nâng chẳng tư na ông mà cha xong chỉ riệp có lâu sẽ ở nút thay rẽ mà nê là nút thay đầm miền bởi nhà chlan viên vi nè bàn chlai đa xa a bà sna đặt tiệt tuồng nâng rương cả bal mà hà prum tiệt tuồng nâng rương tiệp đa cho một ni ai xăm là mồm sập bàn phải đua bạc bài hơi nó tạm phân nhom còn ai chỉ prum hà thai nắng chẳng lịch tình đăng su nông nông sạch đầy nâng tràn na nó đặt tiệt tuồng nâng cả bal mà hà prum bận cả bal mà hà prum tiệp thì đa tiếng prum pi nâng còn tai phải hai chi mình miền pel cục còn thì nhận nhom sập rồi sai pro thằng ó còn tai sập nông nông nay sạch đầy ní tẹt tuồng nâng sẽ lấy bay bạc cả cái nào tẹt tuồng nâng thả bay bưng dọc tận một lúc liền trăng mộng ngày liền trăng đầm trung nâng là nghe liền chứng ta nay sẽ đây không vật thua đại bệ đầm miên vật hia rư lô cả nhà cả na cha chẳng lai để lô biên vật đau mà nu tụng sẽ đây nâng mộng miên bằng cấp nay sẽ đây thế nâng không nay nâng cái nào đại chọn ban nô sẽ lấy bay bạc cả rước cả nay để trăng tại mặt đòn tha còn thì dọc tận một lúc liền mộng nhom cả na sập bàn hay có do problem này nay dịch đây năng nó cả na bây giờ cầu bị kinh từ mình liền mình đọc một tí bật chiếc miền sài xua sài tì con tai tiệt tuồng nừng đam trung nè nừng liền chương ấy đôi chiều mình ấy và màn tì nè đôi chiều nay để trăng mơ khơi đòi mang sẽ chặt họ nó cứ trăng tha đọc lục liền một nừng cái này lô mình là o mình miền sài xua sài vậy tấu nâng khơi mà đôi chiều do chồi chặt được nòng này ta miền này sẽ đây bị sai chẳng may nhé đại đồn ta dương lợn rừng ăn từ nay sẽ đây bay vào cả ní một tuần miền sầm nè rừng kia sẽ đây nô nông nay sẽ đây bay vào cả ní một mớ hạt nè nốt thẻ sẽ đây tăng bay vào cả ní tam bài prumanh sasana cứ sẽ đây xua sẽ đây rồi hô tật đó là bẹ khảo a coi bài một từ khẳng này từ khẳng nó về trên này mật rub nay sẽ đây nay miang cô là bao kỳ đại bàn tay ca ọp rung rương bôn chô chân nằm tam bài bà Phật sát sân nít khả mai dưỡng bàn tử tù là tì bôn Phật sát sân mộc tăng phí bổ ra nà ca lì Phật sát tà vọt tì bây rô hốt mộc đol chân nằm chùm nôn bà chây vè rà măn tì bàm bàl mò tiết tư gọt đạ chì sát sân nâng chìa bàm mộc nông ca đặc nôm hai chìa rà bò rốt đàl miên bốt mà ông chmô ta mà lân tẹ bàn tự bù riêng nơi bà tê sri lăng ca ọ chiêng đọc chân nằm tà lọc mộc bà tê Campuchia vinh cót chùm lông lật thị thê rà viết dọc mộc đọc bà tê Campuchia dương nâng khăn ông cầm lông chân nằm mập bọn buôn rơi chất sập bà mùi hai có bàn sọc sai lật thị thê rà viết nâng trút bì lơ bồ tà sát sân đại dương miên sra phao thua ai khmai dương nâng miên ca phát đô prae prua lpi chùm nư prung manh sát sân mọc khăn bồ tà sát sân đôi sân xăm đôi chìa kà lai nà ta khlap bì đám kì cặp mà nụ bô chìa danh tà lọp máu tà chìa cặp cô cặp cà bấy kroi mùa tiết cặp chú kroi mùa tiết tà nhà sạch trắp kroi mùa tiết ni môn bà song tà bánh bạc tàm rong ca đại thua ni dạc cam ai mau chìa rà bọc khmai chìa rà bọc lò nế cư bì miên đôi chìa rương khăn ông rương rai khăn ông thoa sở rây xua sở đây chẳng tam bất sở rây xua sở đây bà sân chìa dừng kết thà vây chìa sở rây nó vừa chì tùa bọn này hơi dừng hai thà ở thà lẹ rìa xây nì môn lột lược rìa xây lang rìa xây lang rưu có vẻ thà lẹ cứ bọn vẻ thà lẹ rưu có bọn vẻ lang rưu nó vẻ bẹp bọn khăn ông sở mai bẹt đâu chìa à nà thà bân đà cạ sẽ thay chìa đàm à nà bân đà cạ sẽ thay ở rô xì miên ban sọc san sở bài chìa sẽ thay chẳng kì mơ tới kì thà ô quạt nâng miên sở rây ta miên sở rây miên sở rây nâng chơi trót ai kia có mà xong sợi dây nâng miên bờ mà nè nó mà xong sợi dây nâng tới cái nè che mưa sợi dây nó tụi bóng thằng nâng mòn đây nâng mòn nâng bà mòn đòn mà xong tới anh ta bàn cái để thấy ao sợi dây nâng về lốt trên pì mòn về mà tôm nâng cài mà nì mà tôm nâng chơi trót xong chơi trót tiết về lốt bị chơi trót từ tôm nâng cài mà nì xong cài mà nì nâng tiết về lốt bị cài mà nì từ tôm nâng lơ phun sọ niềng phun lẽ cả na tê pi đại chỉ bổn là bỏ na tháp bàn cả thể thay nương chẳng ban nẹt mưa sợi nương đăng thảo sợi vừa rồi thì nẹt miền bồn này sợi xua sợi vừa rồi thì nẹt miền bồn này bây giờ mình ban thưa một bữa bồn tê về ọt miền sợi tê chẳng sợi xua sợi pel prắc pel ngay pel là nghĩa cứ cam mà bọt tầng đọp cam mà bọt tầng đọp pel prắc sợi xua sợi nơi nương mốc mốc cứ mót cứ cái lại lục mốc mót miền này thạc về chơi cam buôn
Come the ye pick a hot, moosa via tea. Hey, come the ye pick pets on a via cha, new young socks sit from bite from back. Come the ye pick for roofs of via cha, to go bop bop a chuva south cheap a tech. Come some at the yard, a subbab yang to damn junker. Hey, canon catch old namely, chim nur damn bock market and normal, so make the satin chump him and out cheap on. Cook a bite and race catch market out cheap day. I link the key, I oipo, I check it on learning means rated pong. Jang house, I saw a day, card lang, pay pregnant, mokning, mortning, cook, carp, a pregnant, which I come the bone, come hot, come moosa, bokra, put poor, rugo, poor, peter, and die a book net, come and some cool. I saw a day, pay thing, I trunk, damn trunk, me and later, cool cheer, mano come by, come my cut. Rumpung, chong york drops and butt net, the tage and nanch near knee, cane net, the tage, chong, I gave me near die. អភិជាអភិជាបាទោម្ចាស់តថេយល់ឃើញខុសអញ្ចឹងអាកលែងបេះដូងកលែងទ្រូងកលែងបេះដូងកលែងជំរុកកលែងទីការិយាល័យបញ្ជាចិត្តមួយដែរអញ្ចឹងហើយវាធ្វើឲ្យចិត្តនឹងគិតទៅអាក្រក់នាំឲ្យដៃជើងចេញទៅអាក្រក់អញ្ចឹងបានគេយកទឹកស្រោបទ្រូងមានន័យថាឲ្យយើងនឹងថែរសានៅមនោកម្មនៅចិត្តរបស់យើងកុំឲ្យខុសអានោះប្រព្រឹត្តក្នុងធម៌សត្វរីឯពេលយប់ស្រីសួស្តីនឹងជើងនឹងឯងកុំឲ្យយើងដើរលេងហួសពេលវេលាហ្នឹងសំដៅទៅល
មេសោមច្ឆាចារៈមិនឲ្យប្រព្រឹត្តខុសកូនប្រពន្ធអ្នកដទៃដើរលេងពេលយប់ប្រលប់ហួសពេលវេលាទំនាស់ឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់ដែលកើតឡើងភាគច្រើនគឺពេលយប់ទំនាស់គ្នាក៏ពេលយប់គ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ច្រើនក៏ពេលយប់រឿងរ៉ាវផ្សេងផ្សេងកើតឡើងច្រើនតែពេលយប់នឹងឯងបើអញ្ចឹងបានគេឲ្យយកទឹកលាងជើងនឹងឯងគឺកុំឲ្យជាប់ពាក់ព័ន្ធដោយអំពើបាបកុំឲ្យជាប់ពាក់ព័ន្ធដោយគ្រឿងពឹសគ្រឿងពុលគ្រឿងមេរោគសពបែបយ៉ាងអាហ្នឹងកុំឲ្យប្រព្រឹត្តនៅអំពើខុសនឹងឯងហើយម្យ៉ាងពុទ្ធសម្ដែងនៅក្នុងសេគិលោវិតសោតឬហៅថាសេគិលកៈសោតនឹងដើរពេលយប់មានទូ6យ៉ាងទៅជន់ដានជើងចោទៅបង្កទំនាស់ទៅនាំឲ្យបាត់របស់របរទៅនាំឆ្លងមេរោគទៅនាំជន់សត្វធាតុតិចខំនាំបង្កអសន្តិសុខសពបែបយ៉ាងបាត់ទ្រព្យសម្បត្តិឯផ្ទះនេះក៏ដោយសារយើងដើរពេលយប់ជាដើមយ៉ាងដែរអញ្ចឹងសរុបឡើងវិញសរិយសួស្ដីទាំង3នឹងគឺកម្មបតហើយរឿងនេះក្នុងមហាសង្ការសោតអនាថបណ្ឌកសេដ្ឋីចូលទទួលសួរព្រះអង្គថានៅពេលដែលសង្គ្រាមចូលមកដល់ម្ដងតើយើងត្រូវធ្វើម៉េចព្រះអង្គថាឲ្យថែរក្សាកម្មបតនឹងទៅថែរក្សាកម្មបតទាំង10នឹងដែលមានកម្មទាំង3យ៉ាងនឹងឲ្យបំពេញបរិបូរទៅវាឡើងសេរីសួស្ដីឲ្យនៅអង្គម្ចាស់សូមជ្រាបជ្រាបសាធុប្របីឲ្យព្រះនុតថែប្អូនណាការព្រះមហាថែបងនឹងស្ដាប់បានយល់ចូលចិត្តឲ្យពីរោះនៅក្នុងនៃសេចក្តីរៀបរាប់តកតងនឹងសេរី3ប្រការណាដែលត្រូវឲ្យពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់គោរពប្រតិបត្តិនៅក្នុងកុសលកម្មបត្តិទាំង10នេះញាតិញោមស្រីប្រុសដើម្បីចម្រើននៅសេរីសួស្តីសេរីភោគាអ្នកមានសយោណាទឹកបាក់ទៅខាងទីទៀបលៀបទៅបាក់ខាងទីសេរីកាលណាយើងប្រតិបត្តិធ្វើនៅបន់ទានរក្សាសិលចម្រើនមេត្តាភាវនាធ្វើនៅសេចក្តីល្អគោរពមេត្តាបៃតាចាស់ប្រតិអាចារ្យប្រសង់បកលអ្នកមានសិលអីជាដើមអញ្ចឹងទៅសរិយសួស្ដីជ័យមង្គលវិបុលសុខគ្រប់ប្រការនឹងកើតដល់យើងជាក់ជាមិនខានព្រោះយើងបានគោរពចំពោះបកលដែលគួរគោរពមានមេត្តាបៃតាជាដើមនិងបានធ្វើតបចំពោះបកលដែលធ្លាប់មានឧបការៈគុណណាធ្វើនៅសេចក្តីល្អដល់យើងមុននេះពិតជានាំមកនៅសរិយសួស្ដីហើយអញ្ចឹងសំណួរខាងចុងនេះប្រហែលជាសំណួរចុងក្រោយហើយព្រះនុតថែព្រោះពេលវេលាក៏វែងឆ្ងាយដែរហើយខ្ញុំកណាចង់តម្ដឹងសួរព្រះនុតថែប្អូនដែលមានអាយុនៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្របីនៃជាតិខ្មែរយើងទាំង3ថ្ងៃហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាជាបុណ្យកតញ្ញូមួយដែរតើបុត្រធីតាប្រុសស្រីគ្រប់រូបត្រូវប្រតិបត្តិដូចម្ដេចចំពោះមេត្តាបិតាហៈអ្នកនុតថែសំវិសាជនីបបិទ្ធប្រគុណម្ចាស់ដ៏ចម្រើនរឿងនេះជារឿងសំខាន់ណាស់សម្រាប់អប់រំកតញ្ញូពីព្រោះបុត្រីកបិលមហាព្រំដែលត្រូវមានតួនាទីចុះមកក្នុងឆ្នាំនេះគឺនាងកូរីកៈទេវីនាងក៏នឹងបានដង្ហែនៅព្រះកេសធាតុគឺក្បាលរបស់កបិលមហាព្រំនឹង3ជុំភ្នំព្រះសមេរុរាជជាមួយនឹងបរិវារអាពាក្យថាដង្ហែបត្យៈសិននឹងគឺដាក់ដៃស្ដាំទៅរកភ្នំព្រះសមេរុភ្នំព្រះសមេរុនឹងគឺជាតំណាងនៃធម៌កតញ្ញូនៃគុណមេត្តាបិតាពីព្រោះចាស់ចាស់ថាភ្នំព្រះសមេរុនឹងដកយកមកសរសេររៀបរាប់ពីគុណម៉ែគុណឪចលក់ទឹកនប់មហាសមុទ្រសរសេរលើផែនដីទៀតនៅមិនអស់អញ្ចឹងបើកាលណាគេលើកឡើងទៅពីរឿងពាក្យថាភ្នំព្រះសមេរុគឺចង់និយាយពីគុណម៉ែគុណឪហើយដោយពាក្យគេថាតូចអោបមិនជុំធំមើលមិនឃើញហ្នឹងហើយឬក៏ថា
away chết bay mơ mình khơi nhá, ai tàu ao mình chôm thông mơ mình khơi cứ phnom nương á, ai phnom bè sa má mơ mình khơi men, con mai con ơi nơi chết bay giặt mơ mình khơi, ai bữa sáng như kia này dây bẹ pon từ nương rửa say, rửa chơi rửa say ọt thang, chẳng tới rửa co kia này dây pi tắc lệch trong rửa say, chẳng ao tầm miên bẹ rửa say miên bẹ tập béng à nương sầm đau bị côn bị mài, chẳng phnom bè sa má bất chi tầm nang ao con mẹ đà bay đà, ai cơ bal mà hà prom nương pake sa thiết tầm con nương mình đốt phnom cái lá nương phnom bè sa má nương đà nương à nương sầm tầm call pi prum bị hệ thọ, rồi bà mẹ đa bày đa, cả hai bà tẹt thân phnom prea samai bày chốn cứ đặt đại sâm từ phnom prea samai, chẳng còn chơi nơi chết nơi chừng ai giang na, còn đòi chơi tầm miên tầm nô tiên mà rồi con mẹ đa bày đa, chẳng riêng nắng về nơi tập trung bình con mẹ đa bày đa nằng men châu chín năm nằng nô, bùa bà kẻ sát thiên nắng đặt từ lừa cá, à, rèn pleang ai đặt từ sớm mất riêng sớm mất đặt mà lừa phan đây che phan đây, con chơi na mình nấc đòi mẹ đa bày đa sẽ cái đây về nia nằng cá miên đôi khnông para tha. Con trai miền trọp thôn thiên ai khôn mình ban chỉnh chăm rẻ xa miệt đa bay đa để trả chỉ lý hai tu từ chia nom ở biển nia chẳng ban chỉ cả đằng con miệt đa bay đa khôn mang con là sâu bánh thả miệt ta bị tội bắt thanh năng e tam miếng kẹ là một tầm mạng bà con pro con say na tụm nốt bầm rong trong phá đam đòn miệt đa bay đa chmu tha chỉ mang con đó ọt đom ấy mang con lại sợi bây giờ môi ta khnien năng ấy sợi mang con lại bò là sọc rụp cả bà con miền đòn là na đằng con miệt đa bay đa ở dương cổ rụp tê và đa là tuôn tê và đa bàn tay khnông rương phật là sa sanh bà ấn nọ chân tầm na tơ na mau na thoại công bị lơ năng mau nia ta lấy tê và bót xua tha bà ấn thoại công là na tha là na kỳ miền thoa sẩn đau sẩn kêu đòn nẹt phum phong che đằng ta cô riêm chỉ bong cổ rụp miệt đa bay đa chậm miệt đa bay đa chỉ đam năng thoại công là nông đó là bà anh thua anh cũng bà anh chỉ đặt tiền đá tăng lãi thua anh cũng tam thay xa dương priệt nọ cái đấy chẳng dương ao chỉ đăng con miệt đa bay đa nâng tiền đá có sản lan có rub rub an dương chẳng đai nâng bàn sóc nâng bàn chấm ran cả từ tua tiền đá cái đây cả bắt thì bắt ấy từng ở cái đây về nơi từ không cả có rub miệt đa bay đa nâng về mất phe máu ấy tăng về tiền đá tăng về ấy máu rùm được không nâng của miệt đa bay đá có chỉ tiền đá này hai bà con mà cha thay dương thay có rub bắt thì bắt là việc mệt cái hai tha à mấy sập bắt để bắt nâng thò mà bắt để bắt à mi sập bát để bắt mai ở nơi rùa riêng miền chỉ vật chăng tới dương tụm nốt bầm rong thà tàu nê sang phải xa mi cọt chăm dương dương chăm cọt cách chăng nê sang phải xa mi cọt miền cách được vô dương có một chuôi cách ca nghe cọt con là vang sang tập xa mi thay ra xa pui pong vong tập câu là mọi việc lẽ cho bắt tầm niêm tầm lọp đó là o tia gia chăng phải để pa chia mi phải để bắt ai xong cô tập tua như mờ đỏ đây thì cây à co sai dầm ca cho ba tầm năm miệt bị cây con bị cọt có mọi chặt bắt chai ngay từ anh ấy cọt nữa rùa đó là con slap tới khi hai thà tia khả năng anh nộp tiền sẽ tia khả năng anh nộp tiền sao mi con trai từ băng score và môn của sao là từ mẹ phải chun đó là con chẳng tới con bẹp nắng chỉ con bập bay ai cầm ao để chơi năm bay ngay để con từ nơi thưa ca ngay mình đang mau phong đó là mau đóng mai không on na chun mai ban đã buồn trầm mơn mai ao bồi hô hồi tới phật đã bị nắng tới chụp liền khnề kề nắng ai mà phải sam sam mơn rốt mốc mai ở trên này nè buồn trầm mơn nắng từ xa tình nị tình luôn mà đâm slow ao con mau ngay ngay từ ngày pi vậy ó ai câu nó bay mất phe yêu mà ngay cái pa tới này mà ngay cái pa tới nó cho cho năm bay ngay ai tiệt này mai khởi nhà câu mà chung hỏi còn non khi niệm môn và xong mà băng school sốt môn chấm đơn phe và đất đòn mau sốt được bắt câu nó tới bắt rồi bong bắt bong rồi bong bắt bong lục và nhập tới cái lạnh xé nhau sốt tới dây ta đai lớn ai tới sải đòn ngay từ lập từ bên nhá vợ con bàn tới tiệt con bàn sốt ai từ lập từ bên nhá giang nắng mai ở lập tới xong không ai tới ai lôi cái đạp cặp bao ao màu tham ở băng school là hai môn phần là đâu nó còn nơi từ tia băng school tam tầm niêm không ai dương và là lại bài mình kẹt vô cái nón đa liền đó là hồ đó ở bàn thôi ấy lấy sải đó ngay từ bên lưới ở bàn á mẹ nó cài từ trường rock cần có tham pi ba tiết nè bài chẳng biết ba nhà ha và ba nó từ côn tầm nốt bầm rong ở miền tây chấm pua miền đa bay đa nâng ca tầm nốt bầm rong bài này kia hai tham mi sập bát đi bát ri ai thò mà bát đi bát nó lục tha và put trong sầm đai tha เมตตาเปตราวอาตเทตเทสามปฏิยาสมาตเปตินิเวศเตปตัตถาเปตมเนียปิเข้าแต่งหลายเมตตาใบดานำตอนเมียนเสถียังก็ได้เมียนเสถียมตอนเมียนสั้นยังก็ได้เมียนสั้นตอนเมียนแจแก่ยังเมียนแจแก่ตอนเมียนปัญญายังเมียนปัญญายังระเบียบไม่จ้องไอ้กอดเมียนเสถียังเมียนปัญญารอทอดเตสนาไอ้กอดสดาโปรสเพื่อไอ้กอดมืออ่านรอกระแซดเตสนาสำเร็จเตสนาจ้องไอ้กอดเมียนเสถียทวีบอลเตียนหัวจ้องไอ้กอดเมียนสั้นดักนอมกอดเตอสมาเตียนสั้นหรือกอดนิมนต์ประซองมาเอาสั้นดอกกอดเปล่งกอดสายจำนองอัดสายจ้องปกจ้องแม่นังเชิงเตอไอ้กอดทวีบอลเตียนจ้องไอ้กอดเมียนแจแก่ชูนปัจจัยลอยกะกอดจังโกนเจ้าตุนกบมร้องตามแบบปีนึงคือทาตามแบบวัดเท่านึงตามแบบท่อกอดนึงเมียนเทียมเมียนปัญญาให้ให้เบยังในเย่ตามแบบสังคมได้ยังมือเคยในจิตในชงายังนะเติร์ติงระบอระบอเมียนใบตักนมจำในสปดข่าวอาสาสบายคลายเชื่อจังเตอร์นอมบองโอนทวายกลมกอดเลือกจูนกอด
ឲ្យតគាត់ឲ្យពរសុខសុខគាត់ឲ្យពរចម្រើនចម្រើនហើយពួកពាក្យព្រះព្រះរហន្តឲ្យគាត់ឲ្យពរសុខចម្រើនក៏រស់ស៊ីមានបានអញ្ចឹងទៅសាធុយកទៅឲ្យសុំខមាទោសគាត់ផងកាលពីដើមមកក្រែងកូនតមាត់តកមិនសូវល្អអីជាមួយម៉ែជាមួយឪអីសុំម៉ែឪកុំប្រកែប្រកាន់ទោសកូនសុំធ្វើបន់ជូនអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងជូនដល់គាត់ហើយជូនចាស់ទុំញាតមិត្តអីជំរាបសួរតាមបែបចាស់ទុំស្លៀកពាក់សំរុំតាមបែបខ្មែរហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះក៏នាំបងប្អូនទៅបាំងស្គលនៅវត្តទំនុកបំរុងដល់មាតាបិតាដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយនោះផងហើយនឹងកម្មវិធីស្រង់ព្រះក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ជើញពុកម្ដាយឡើងលើគ្រែកន្លែងអង្គុយដល់សំគួរនាំបងប្អូនថ្វាយអង្គមជូនពុតខោអាវថ្មីហើយនាំគាត់ស្រោចស្រពទឹកសកន្ធវិរីដើម្បីចម្រើនសិរីសួស្តីជ័យមង្គលឲ្យអាយុគាត់បានវែងឲ្យគាត់បានភាពត្រជាក់ត្រជុំពីកូនចៅព្រោះយើងជាពាក់គាត់ណាស់មិនដឹងថាគាត់ងូតទឹកឲ្យយើងប្រមាណដងកាលយើងនៅពីក្មេងមិនទាន់ចេះងូតនឹងគាត់ដោះឲ្យកន្លែងណាខ្លះបើអញ្ចឹងឲ្យជាពាក់ណាស់អញ្ចឹងហើយកូនចៅគាត់បីធ្វើអញ្ចឹងចប់សពគ្រប់អញ្ចឹងទៅសឹមគិតគូររឿងដើរលេងលបាញ់លបាំប្រជាប្រិយតាមក្រោយហើយបើកូនចៅធ្វើអញ្ចឹងរមែងជួបតែចម្រើនជួបតែសុខទៅទីកន្លែងណាទេវតានឹងថែរក្សានឹងការពារហើយដោយពពោធិសត្វមុននឹងទៅរកស៊ីចំនួនតែងតែទំនុកបំរុងចិញ្ចឹមមាតាបីតាហើយទៅរកស៊ីចំនួនដើម្បីមកចិញ្ចឹមមាតាបីតាពេលទៅទៅគេមានឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់លោកចេះតែរួចខ្លួនមកដល់ផ្ទះវិញរហូតលេចសំពើគេស្លាប់អស់ក៏លោកមិនស្លាប់ចេះតែមករស់មកដល់ផ្ទះពេលគេចាប់ខ្លួនក៏លោកចេះតែរួចមកដោយសារតែអានិសង្ឃកតញ្ញូដឹងគុណមាតាបីតាអញ្ចឹងអស់លោកនឹងត្រឡប់ទៅវិញធ្វើការងារការិយាល័យណាផ្សេងផ្សេងរមែងបានជោគបានជ័យកាន់ការងារណាសម្រាប់ការងារនោះគេស្រឡាញ់គេណាត់គេចូលចិត្តគេលើកគេតម្កាំងគេតម្លាំងយោគេតម្លាំងស័កគ្រប់ទីកន្លែងមានកូនក៏កូនល្អប្រកបដោយកលងធរហើយទៅទីកន្លែងណាជួបតែនឹងព្រះប្រទេសតនឹងធរជួបតែអ្នកល្អជួបតែសប្បុរសដោយសារអានិសង្ឃអនុភាពនៃយើងកាន់ទំនុកបំរុងមេត្តាបៃតាហ្នឹងអានិសង្ឃច្រើនណាស់ប្រគុណម្ចាស់មិនអាចរៀបរាប់ថ្លាថ្លែងសម្ដែងអស់បានទេលើកប៉ុណ្ណេះសូមនិមន្តជ្រាបជ្រាបសាធុញាតិញោមសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ស្ដាប់បាននៅក្នុងនៃសក្តីណាដែលបុត្រធីតាគ្រប់រូបត្រូវទំនុកបំរុងមាតាបិតាណាដោយវត្ថុផ្សេងផ្សេងមានបាយទឹកនំចំណីសម្ពត់អាវសាវស្បៃជាដើមហើយនឹងយកចិត្តទុកដាក់បានសក្តីថាបំរើដោយទឹកចិត្តគោរពណាដូចជាព្រះអនុថាបានរៀបរាប់មកអំបញ្ញមិញអញ្ចឹងមិនសំខាន់នឹងរបស់មាសប្រាក់អីច្រើនច្រើនទេគឺសំខាន់សង្គ្រោះដោយទឹកចិត្តមាតាបិតាណាដែលកូនប្រុសស្រីបានក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំថាសុំខមាទោសពុកម៉ែដែលកូនបានធ្វើឆ្គាំឆ្គងពីមុនមកអីហ្នឹងម្ដាយឪពុកសប្បាយណាស់ញាតិញោមហ្នឹងហើយហើយត្រូវតែបំរើសង្គ្រោះដោយទឹកចិត្តហើយបើសិនណាជាកូនប្រុសស្រីយុវវ័យទាំងឡាយណានៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីនេះក្រោយពេលដែលបានងូតទឹកជូនបាយទឹកនំចំណីនិងស្រង់មេដាបៃតាឬក៏ប្រពុតរូបអីជាដើមហ្នឹងឬក៏ប្រសង់ហ្នឹងហើយគូប្រតិបត្តិខ្លួនឯងរក្សាសិល5ជាពិសេសគឺរក្សាសិលខាងចុងហ្នឹងណាសុរានិងមេរ័យហ្នឹងណា3ថ្ងៃចូលឆ្នាំហ្នឹងចង់បានសេរីសួស្តីហ្នឹងកុំសែបគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងអីព្រោះកាលណាសែបគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងនាំឲ្យបាត់សតិស្មារតីហ្នឹងយើងជិះរថយន្តណាបើករថយន្តម៉ូតូអីហ្នឹងគឺมันបានប្រុងប្រយ័ត្នទេអញ្ចឹងបើសិនណាជាចង់បានអាយុវែងសេចក្តីសុខសប្បាយគ្រប់គ្រប់គ្នានឹងត្រូវតែរក្សាសិល5គ្រប់គ្រប់គ្នាក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំនឹងដើម្បីចម្រើននូវមេត្តាភាវនានិងបញ្ញាគ្រប់គ្រប់គ្នាដូច្នេះពធទេសនាដែលទូលបង្គំខ្ញុំកណាតមកភាពទាំងពីរអង្គបានរតនាមកសម្ដែងតាក់ទងនឹងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំប្រពៃណីខ្មែររបស់ជាតិយើងនេះសំគួរទៅតាមកាលវេលានិងបញ្ចប់ពធទេសនាតែមុននឹងបញ្ចប់សូមលើកឡើងនៅកងការមហាកុសលទាំងអស់នេះសូមថ្វាយចំពោះព្រះវិញ្ញាណក្ខន្ធសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជគ្រប់ជំនាន់សូមព្រះអង្គត្រេកអរអនុមោទនាហើយសូមលើកនៅព្រះរាជកុសលថ្វាយចំពោះព្រះវិញ្ញាណក្ខន្ធព្រះមហាក្សត្រព្រះមហាក្សត្រិយានីគ្រប់ព្រះអង្គមានព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុក្នុងព្រះបរមរតនកោដ្ឋជាដើមសូមស្ដេចទទួលត្រេកអរអនុមោទនានៅចំណែកបុណ្យនេះហើយបានយាងទៅបដិសន្ធិនៅក្នុងបរមសុគតិភពសូមប្រទាននូវពរសព្វសាធុការគ្រប់ប្រការថ្វាយចំពោះព្រះករុណាព្រះបាទសម្ដេចព្រះបរមនាថនរោត្តមសីហមុនីព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជមាតាជាតិខ្មែរសូមព្រះអង្គបានគង់ប្រថាប់ជាសុខជាម្លប់ដល់កូនចៅនិងប្រជានរាស្ត្រទូទៅហើយនឹងសូមឧទ្ទិសនៅបុណ្យកុសលនេះថ្វាយជូនដល់បព្វការីជនមានមេត្តាគ្រូឧបជាយាចារ្យញាតិការទាំង7សន្តាននិងសពសត្វទាំងអស់នៅក្នុងសង្សារវត្តនេះ
សូមបានត្រៃអអនុមោទនានៅចំណែកបុណ្យនេះហើយជួយអភិបាលរក្សាដល់សម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវថ្នាក់ដឹកនាំនិងប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសសូមបានសំប្រកបដោយសេរីសួស្តីជ័យមង្គលបុលសុខគ្រប់ប្រការជាតិជុំគំកាំងប្រជាជនទុកសោក ឧបទ្រពឧបវន្តរាយទាំងឡាយបានប្រកបដោយអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈនិងសម្បត្តិទាំងបីប្រការគឺមនុស្សទេវតាព្រះនិព្វានបើកណាម្ចាស់ញាតិញោមសប្បុរសស្រីប្រុសប្រាថ្នានៅសម្បត្តិណាពួរណាសូមបានសំប្រកបនិងបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាអាយ៉ាងសង្ខេបេណសម្មតាពធុតទេសនាដែលទូលបង្គំខ្ញុំកណាត្មាភិបទាំងពីរអង្គបានរតនាសម្ដែងមកដោយសង្ខេបបែបខ្លីទៅប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាំង នាងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះការទស្សនា។